Quand on prend le temps d'écouter son cœur, on se rend bien compte qu'il fait du bruit. Et pas n'importe quel bruit, en fait, il fait régulièrement 2 bruits différents qui se répètent indéfiniment à chaque battement de cœur. Et qu'on décrit généralement par pum-ta. Pour expliquer d'où viennent ces bruits, ce que je vais faire, c'est utiliser ce schéma qui montre le cœur comme coupé en 2 et sur lequel on voit très bien les différentes valves du cœur. Commençons par mettre quelques légendes sur notre schéma. Si on suit le parcours du sang dans le cœur, ici en haut, on a l'atrium droit ou oreillette droite. Puis le sang passe dans le ventricule droit, part dans les poumons par l'artère pulmonaire, puis revient vers le cœur dans l'atrium gauche ou oreillette gauche et arrive dans le ventricule gauche avant de repartir dans l'aorte. Donc ce sont les différentes chambres ou cavités du cœur. Parlons maintenant des valves et voyons comment elles se comportent quand le sang circule dans le cœur. Commençons par là. Ce qu'il faut comprendre, c'est qu'au moment où du sang passe de l'oreillette droite au ventricule droit, il y a aussi du sang qui passe de l'oreillette gauche vers le ventricule gauche. Comment est-ce que c'est possible? Eh bien parce que le sang remplit tous les vaisseaux du corps. Là où on représente le cœur vide pour bien voir les valves et les différentes parties du cœur, il faut se rappeler qu'en fait, dans la vraie vie, tous ces vaisseaux et toutes ces cavités sont en permanence remplis de sang. Et donc pendant qu'une partie du sang passe de l'oreillette droite au ventricule droit, une autre partie du sang de l'organisme est déjà en train de passer de l'oreillette gauche au ventricule gauche. Donc pour que le sang passe des oreillettes au ventricule, il faut bien que ces valves soient ouvertes à un moment donné. Du côté droit, on appelle cette valve la valve tricuspide. Et du côté gauche du cœur, c'est la valve mitrale. À la sortie des ventricules, le sang doit franchir 2 autres valves. Celle-ci, c'est la valve pulmonaire, qui laisse passer le sang dans l'artère pulmonaire. Et celle-là, la valve aortique, qui laisse passer le sang dans l'aorte. Donc ce sont les 4 valves du cœur. Et on m'a dit que lorsque le sang passe des oreillettes au ventricule, ces 2 grandes valves-là, la valve tricuspide et la valve mitrale, sont ouvertes. Et bien à ce moment-là, ces 2 valves, pulmonaires et aortiques, sont fermées. En fait, c'est là qu'il faut se rappeler que tous ces vaisseaux sont remplis de sang à chaque instant. C'est comme si une colonne de sang appuyait de tout son poids ici et là. Et c'est ce qui fait que ces valves sont fermées. Et c'est très bien fait ce système de valves, parce que c'est ce qui évite que le sang aille dans la mauvaise direction. C'est tout l'intérêt des valves en fait. Voyons ce qui se passe maintenant quand le cœur se contracte. Il faut imaginer que ce sont d'abord les oreillettes qui se contractent et qui poussent le sang dans les ventricules, puis les ventricules se contractent à leur tour, et en comprimant le sang qu'ils contiennent, qu'est-ce qui va se passer? 2 choses. D'une part, ces 2 grosses valves vont se fermer, le sang va appuyer contre les parois de ces valves, ici, qui vont se rejoindre et se fermer. Pareil de l'autre côté. Et pendant ce temps-là, en même temps, les 2 autres valves vont s'ouvrir. Parce que la pression dans les ventricules est plus forte pendant la contraction que la pression qui est dans ces gros vaisseaux. Donc les valves pulmonaires et aortiques s'ouvrent et laissent passer le sang. Eh bien, c'est à ce moment-là qu'on entend le premier bruit du cœur. Le poum de pumta, c'est ce qu'on appelle le premier bruit du cœur. On l'appelle aussi B1, B comme bruit. Quand les ventricules se contractent, les valves tricuspides et mitrales se ferment,
et en se fermant font un bruit. Un son un peu sourd qu'on décrit comme poum. Et le ta du poum-ta alors, eh bien, c'est le bruit que l'on entend à la fin de la contraction des ventricules. Quand les ventricules commencent à se détendre, avant de se remplir à nouveau, la pression à l'intérieur des ventricules devient plus faible que la pression du sang dans ces gros vaisseaux, ce qui mécaniquement ferme ces deux valves. Eh bien, le deuxième bruit du cœur, le ta de poum-ta, autrement dit B2, c'est le bruit que font la valve pulmonaire et la valve aortique en se fermant. Au même moment, comme la pression est maintenant basse dans les ventricules, les deux grandes valves s'ouvrent à nouveau, puisqu'il n'y a plus cette pression qui les maintenait fermées de l'intérieur des ventricules. Elles se rouvrent et laissent passer du sang à nouveau en provenance des oreillettes. Et ainsi de suite à chaque battement. À chaque contraction du cœur, les mêmes bruits produits par les valves qui se ferment en alternance pendant que les deux autres sont ouvertes. Donc si on regarde ce qui se passe au cours du temps, si on trace un axe qui représente le temps comme ça, on entend le premier bruit, B1, puis le second bruit, B2, et puis ensuite à nouveau B1, B2, et ce qui se passe pendant les deux bruits, pendant cet intervalle de temps-là, eh bien c'est la contraction des ventricules. Le moment où les ventricules se contractent et éjectent le sang dans l'artère pulmonaire et l'aorte, c'est ce qu'on appelle la systole. Alors que pendant cet intervalle de temps-là, c'est l'inverse. C'est la période où les ventricules se décontractent et se remplissent, et c'est ce qu'on appelle la diastole. Donc quand on écoute le cœur attentivement, on peut savoir si on en est au moment entre poum et ta, que le cœur est en pleine systole, et si au contraire on vient d'entendre le ta et qu'on attend le prochain poum, on sait que le cœur est en pleine diastole. Dans la sémiologie cardiovasculaire, on insiste un peu sur l'auscultation cardiaque. Bien sûr,
un moment important de l'examen cardiovasculaire. Vous avez un stéthoscope. Donc il y a deux parties, une partie avec un diaphragme pour écouter les fréquences assez élevées, et puis une partie sans diaphragme qui vous permet d'écouter les fréquences plutôt basses et qu'on utilise plutôt pour l'auscultation des vaisseaux. Donc au niveau cardiaque, on va prendre le diaphragme et on va le poser au niveau des différents orifices valvulaires, de telle façon que l'on dépiste éventuellement une pathologie valvulaire. Donc vous avez votre stéthoscope et vous allez ausculter à 4 endroits différents, puisque vous savez que vous avez 4 valves cardiaques, aortique, mitrale à gauche et à droite la tricuspide et pulmonaire, et vous allez entendre d'autant mieux les anomalies générées par la pathologie valvulaire en regard de cette valve. D'accord ? Donc, quand vous avez une pathologie valvulaire, vous avez une modification de l'écoulement du sang, et cette modification d'écoulement entraîne des bruits que vous pouvez entendre grâce à votre stéthoscope. C'est ça le principe, c'est plus un écoulement laminaire parfaitement homogène, ça tourne, et en tournant, ça génère du bruit que vous pouvez détecter à l'auscultation. Alors, vous avez donc ici le foyer aortique, c'est au deuxième espace intercostal droit, parce que votre aorte, elle part comme ça, deuxième espace intercostal droit. Le foyer pulmonaire, c'est au deuxième espace intercostal gauche. Bon, c'est parce que ça se croise, ça, au début, ça ne semble pas forcément très logique. Votre foyer tricuspide, c'est au niveau de l'axe xiphoïde, donc là où vous ne sentez plus l'os du thorax. Puis à l'endapex, c'est-à-dire sous le mamelon, vous avez l'orifice mitral, la valve mitrale, en dehors un petit peu du mamelon. Voilà. Donc là, il faut bien connaître ces 4 foyers, et quand vous auscultez un patient, il faut bien ausculter à ces 4 endroits pour rechercher les souffles et analyser les bruits du cœur. B1, début de la systole ventriculaire, fermeture des valves mitrales, et c'est pareil pour le ventricule droit, où là, c'est la valve tricuspide et la valve pulmonaire. L'intensité maximale pour le B1, eh bien, c'est à la pointe du ventricule gauche, donc à peu près à l'endapex, et c'est un peu sourd et grave. Le B2, par contre, il est donc fermeture des valves aortiques, ou à droite pulmonaire, fin de la systole et début de la diastole. L'intensité maximale, c'est au niveau des foyers aortiques, ici à droite, pulmonaire à gauche, et c'est beaucoup plus sec que la fermeture du B1. On peut observer à l'auscultation une modification de ces bruits, soit B1, B2 physiologiques, à ce moment-là, on va voir, ils peuvent être soit amortis, soit augmentés, soit éventuellement dédoublés. On peut avoir des bruits en plus, que normalement on n'entend pas chez le sujet normal. Et puis enfin, surtout, on peut aussi avoir des souffles et des frottements. Alors, c'est vrai que les bruits surajoutés, maintenant avec l'échographie, bon, c'est un petit peu remplacé. Par contre, les souffles et les frottements, il faut vraiment les entendre, parce que dans des situations d'urgence, ça peut vous conduire à modifier votre stratégie et à activer un petit peu le mouvement. Donc on verra pourquoi, parce qu'il y a certaines pathologies qui donnent des souffles, il faut les entendre, et si on ne les entend pas, on passe à côté d'une pathologie d'urgence. Modification des B1 et B2, voilà, on n'entend plus du tout les bruits, il faut penser à un possible épanchement péricardique. Plus vous mettez quelque chose entre votre cœur et votre stéthoscope, plus vos bruits sont assourdis. Donc ça peut être donc du liquide autour du cœur, épanchement péricardique, ça peut être éventuellement un emphysème pulmonaire, ou ça peut être parce que le patient est très gros. Accentuation des bruits, au contraire, c'est peut-être parce qu'il y a un hyperdébit, donc une anémie, de la fièvre, etc. Donc le cœur se contracte de façon plus énergique et vous entendez mieux les B1 et les 2. Éclat de B1, donc c'est un signe classique de rétrécissement mitral. C'est-à-dire que vous avez votre valve mitrale qui devient très fibreuse, rigide, qui s'ouvre mal, donc qui gêne à l'évacuation du sang entre l'oreillette gauche et le ventricule gauche, et à l'ouverture ou à la fermeture, cette valve va faire plus de bruit que d'habitude, et vous allez avoir donc cet éclat de B1. Et puis dans le B2, donc ce bruit qui témoigne de la fermeture de la valve aortique, vous pouvez, en cas de rétrécissement, avoir une suppression de ce B2,
Et quand vous avez un souffle qui vous fait évoquer un rétrécissement aortique, et là ça fait partie des choses qu'il faut savoir détecter, le souffle du rétrécissement aortique, parce que quelqu'un qui fait un malaise ou une syncope, ça peut être l'expression d'un rétrécissement aortique, donc il ne faut pas forcément le laisser rentrer chez lui. Hein, vous avez dépisté une anomalie au niveau aortique, et vous le garderez, vous ferez une écho, et vous verrez qu'il a un rack serré, parce que l'événement suivant, ça peut être encore une fois la mort subite. Donc il faut faire attention. Donc le souffle de rétrécissement aortique, il faut l'avoir dans l'oreille, et quand vous n'entendez pas le B2, qu'on entend chez tout le monde, si vous avez un souffle qui vous évoque le rétrécissement aortique, plus la diminution du B2 au foyer aortique, ça veut dire que ce rétrécissement est serré, et donc qu'il est potentiellement grave. Donc vous voyez, à l'auscultation, vous pouvez déjà dépister une pathologie grave qui justifie que ce patient soit pris en charge rapidement. Les bruits du cœur, normaux on a vu, B1, B2, qui peuvent être quand même modifiés dans un certain nombre de cas, mais on peut aussi avoir des bruits surajoutés. Et on va alors à ce moment-là classifier chronologiquement ces bruits. Est-ce qu'ils surviennent pendant la systole? Est-ce qu'ils surviennent pendant la diastole? Ou est-ce qu'ils sont pendant la systole et la diastole? Et au sein, c'est compliqué, hein, et au sein ensuite de chaque période, est-ce qu'ils sont au début de cette période? Donc est-ce qu'ils sont proto? Est-ce qu'ils sont au milieu méso? Ou est-ce qu'ils sont à la fin télé? Ou est-ce qu'ils sont pendant tout l'épisode, diastole ou systole? L'examen pulmonaire, c'est pareil. On commence toujours par les signes fonctionnels. Donc, c'est un peu il y en a qui sont communs avec la cardiologie, par exemple la douleur thoracique. Douleur thoracique, c'est pas qu'un infarctus du myocarde. Ça peut être aussi une pneumopathie, ça peut être une pleurésie, ça peut être plein de choses. Généralement pas un cancer. Hein. Les patients disent toujours, mais c'est pas possible, j'ai pas mal. Les cancers, ça fait très rarement mal. C'est plutôt des problèmes infectieux. Voilà. Donc une douleur thoracique. Pareil, si vous avez une douleur en haut, en bas, à droite, à gauche, plutôt le matin, le soir, ça change. Et puis, le truc qui est caractéristique du poumon et des bronches, c'est la toux et les crachats.
Donc, faut pas oublier de demander. Les gens ne pensent pas forcément à vous le dire. Est-ce que vous toussez? Est-ce que vous crachez? Qu'est-ce que vous crachez? Ça, c'est pas très ragoûtant, mais est-ce que c'est jaune, vert, blanc, rouge, du sang? Voilà, donc ça, c'est les signes fonctionnels. Et l'examen physique, ben, on va pareil, faire l'inspection, l'auscultation, la percussion. L'inspection, donc vous regardez la dyspnée, la fréquence respiratoire, donc vous calculez, pareil, vous prenez votre montre, ou votre... Maintenant, vous prenez pas votre montre, vous prenez votre iPhone, mais un truc qui mesure le temps, et vous mesurez combien il y a de cycles respiratoires en 30 secondes. Puis vous multipliez par 2, vous avez le nombre de cycles respiratoires par minute, sachant que la normale, c'est de 16 à 20, au repos. Bien sûr, il ne faut pas mesurer ça après une séance de sport. Vous mesurez au repos. Si c'est plus de 20, c'est qu'il y a une tachypnée. C'est pas normal. Ça veut dire que la personne a du mal à respirer, qu'elle est en train de faire un effort parce que probablement elle est en train de désaturer. C'est sa saturation dans l'oxygène qui descend. Ce qu'on peut aussi voir, c'est des majorations d'amplitude. Par exemple, c'est pas tout à fait normal. Là, vous voyez très bien quelqu'un qui vient de faire un effort, typiquement, il a une tachypnée avec une augmentation de l'amplitude respiratoire. Il est en train de compenser un besoin en oxygène plus important du fait de l'effort musculaire. Si vous avez quelqu'un qui est comme ça alors qu'il n'a pas fait d'effort musculaire, c'est absolument pas normal. Et puis, vous pouvez avoir des bruits, même sans l'auscultation, enfin, même sans le stéthoscope, notamment les asthmatiques, vous pouvez très bien entendre le sifflement expiratoire, ou alors quand il y a un stridor, c'est-à-dire un bruit laryngé, quand il y a, par exemple, les bébés qui font une laryngite striguleuse, c'est horrible, ça fait comme ça quand ils respirent. C'est très impressionnant et c'est très grave, il faut vite les amener, parce qu'ils peuvent complètement fermer leur système respiratoire. Donc, ensuite, on a vu la toux, les crachats, et puis vous allez regarder s'il y a des signes d'hypoxie. Donc ça, c'est la cyanose. Alors, je sais pas si vous voyez bien, mais la dame, elle a les lèvres toutes violettes. Hein, normalement, alors à moins qu'elle ait mis un rouge à lèvres violet, mais là, c'est pas le cas. Normalement, on a les lèvres quand même rouges, ou enfin, pas violet. C'est le premier signe d'hypoxie. Et puis après, quand vraiment ils sont très très hypoxiques, ils sont tout bleus de peau. Mais là, vraiment, c'est que c'est très très grave et c'est un peu trop tard généralement. Donc ça, c'est la cyanose. Et un deuxième cycle d'hypoxie, mais chronique cette fois-ci, ça prend plusieurs mois, c'est l'hypocratisme digital. Vous avez un exemple ici, c'est les doigts en baguette de tambour. C'est-à-dire que les ongles sont concaves dans les deux sens. Au lieu d'être juste concaves comme ça, ils font une espèce de boule. Et ça, c'est un signe d'hypoxie chronique. Voilà. Et ensuite, vous avez les signes de détresse respiratoire. Quand vraiment les gens sont en train de perdre leur oxygène, il y a tous les muscles respiratoires qui se mettent à fonctionner, non plus seulement le diaphragme, qui est le muscle respiratoire principal. Et donc, vous avez tout qui concourt à essayer d'améliorer l'inspiration et l'expiration. Donc, vous avez un balancement thoraco-abdominal. C'est quand vous avez les muscles abdominaux qui aident à respirer. Et donc, normalement, quand vous respirez, vous avez à la fois le thorax et l'abdomen. Si vous regardez quelqu'un respirer de profil en dormant, il y a le thorax et l'abdomen qui se lèvent en même temps. Parce que le diaphragme ne marche plus et donc les abdos aident, poussent. Et ça, c'est pas du tout normal. Ça veut dire qu'il est en train de s'épuiser. Vous pouvez aussi avoir un tirage susclaviculaire. C'est les muscles du cou qui vont aider à tirer. Dans les muscles intercostaux, vous avez les côtes qui se creusent parce qu'il y a des petits muscles qui jouent. Et chez les enfants, vous avez les ailes du nez qui battent comme ça. Chez l'adulte, ça le fait pas, je sais pas pourquoi. Ça veut dire que c'est en train d'aller très mal. L'auscultation du thorax, ça se fait derrière, l'auscultation du poumon, parce que sinon devant on entend le cœur en fait, et on n'entend pas bien. Et pareil, vous allez entendre ce qu'on appelle normalement, vous allez essayer sur quelqu'un, le murmure vésiculaire à l'inspiration. Vous entendez, c'est très doux, c'est très léger, c'est très particulier, et vous devez bien vous mettre ça dans l'oreille, parce que si vous entendez pas ça, c'est qu'il y a un problème. Donc vous pouvez entendre soit pas de murmure vésiculaire, c'est pas normal, c'est peut-être parce qu'il y a un épanchement pleural dans la plèvre, donc soit de l'eau, soit de l'air, soit vous entendez des bruits surajoutés, comme des crépitants, on a vu tout à l'heure, donc ça peut être de l'eau, soit un œdème pulmonaire, soit c'est une infection pulmonaire, soit vous entendez des souffles, s'il y a une bronche qui est bouchée, vous pouvez entendre un souffle tubaire, comme ça, comme si on souffle dans un tube, puis vous pouvez entendre des sifflements, comme dans l'asthme. Alors là, c'est en expiration, et vous entendez des petits sifflements, comme des petits cris de souris. À l'expiration, ça, c'est un signe de fermeture des bronches. La percussion pulmonaire, on l'a pas fait pour la cardio, parce qu'il y a peu de percussion. Donc ça, c'est le fameux mouvement comme ça. Si vous tapez sur un endroit creux comme le thorax, ça fait un bruit sonore, et si vous tapez sur un endroit
un endroit plein, ça fait un bruit mat. C'est pareil, ça, il faut avoir un peu l'oreille, mais ça vous permet de savoir s'il y a de l'eau ou de l'air autour du poumon. Pour la percussion, il est important que la main épouse la paroi thoracique. Le troisième doigt doit être dans l'axe des côtes, dans l'espace intercostal. Et avec l'autre main, on fait un mouvement de touche de piano pour percuter. L'examen est bilatéral et symétrique. Et la palpation, c'est pour le poumon, c'est de voir s'il y a des vibrations vocales. Quand vous parlez, si vous, là, je parle, je mets ma main sur mon thorax, et en fait, ça vibre. Donc, c'est pareil, vous essayez sur quelqu'un, et vous mettez les deux mains comme ça sur le thorax, et vous le faites parler, et c'est pour ça qu'on dit 33, le fameux 33. C'est parce que quand on roule les airs, ça fait vibrer tout l'arbre bronchique, et ça se sent à la main. Et ça veut dire qu'il y a une bonne, que tout l'arbre bronchique est conservé, et qu'il n'y a pas de liquide ou d'air entre l'arbre bronchique et la paroi. Et donc ça s'appelle les vibrations vocales. Normalement, vous les percevez des deux côtés sur tout le thorax. Quand vous les percevez pas, c'est soit qu'il y a de l'eau, soit qu'il y a de l'air entre le poumon, donc c'est un épanchement pleural. Alors, vous allez dire 33, s'il vous plaît? 33. Encore? 33. 33. Très bien. 33. 33. Dites 33. 33. Encore. 33. Encore. 33. Encore. 33. Très bien. Respirez fort par la bouche. Le clinicien ausculte 5 à 6 points du thorax postérieur puis antérieur de manière bilatérale et symétrique. Il entend les bruits transmis par le passage de l'air dans les voies respiratoires. C'est le murmure vésiculaire. Le son normal, c'est le son trachéal, c'est un son tubulaire plutôt expiratoire qui peut avoir un intérêt en clinique, notamment dans le monitoring respiratoire des patients chez qui on suspecte un syndrome d'apnée du sommeil, vous reverrez ça.
pour savoir s'il y a des efforts respiratoires ou non lors des apnées, pour faire la différence entre les syndromes d'apnée centrale ou périphérique. Alors, ce qui nous intéresse plus, c'est le murmure vésiculaire. C'est un bruit essentiellement inspiratoire. Alors, typiquement, le vent qui souffle sur un feuillage. Et on va voir que ce murmure vésiculaire peut être altéré en pathologie respiratoire. Si ce murmure vésiculaire est abaissé, et vous pouvez évoquer l'emphysème, donc des bulles importantes d'emphysème prennent la place du parenchyme pulmonaire et forcément on n'entend plus passer correctement l'air dans les poumons. Si du liquide ou de l'air s'interpose entre votre stéthoscope et puis le parenchyme pulmonaire, en cas de pleurésie ou de pneumothorax, vous avez une baisse du murmure vésiculaire. Alors à l'auscultation, sans même poser votre stéthoscope, vous pouvez entendre un stridor. Le stridor, c'est un sifflement qui est lié à l'obstruction des voies aériennes supérieures. Respirez bien fort. Et puis suivant la position de l'obstruction, vous pourrez dire si l'obstacle est intrathoracique ou extrathoracique. Alors ça c'est très important, avant même de faire le moindre examen. Si vous avez une dyspnée inspiratoire, vous savez que l'obstacle est extrathoracique. Alors, ça peut être, je ne sais pas, une atteinte du larynx avec un œdème de Quincke ou une tumeur dans la trachée. Vous aurez vraiment une dyspnée typique à l'inspiration. Si la dyspnée est à l'expiration, c'est que l'obstacle se trouve plus loin sur l'arbre bronchique, notamment au niveau des bronches proximales avant d'entrer dans les poumons. Donc là, vous aurez un stridor expiratoire. Ensuite, un bruit assez typique, c'est le sibilant. Donc c'est un sifflement qui correspond finalement à la diminution du calibre des bronches. Et on peut ausculter ce type de bruit lorsque le calibre des bronches est rétréci, à savoir chez un patient asthmatique lors d'une crise ou chez un patient porteur d'une BPCO en pleine exacerbation. Ensuite, le rhoncus, c'est un râle ronflant, essentiellement expiratoire, et puis qui a la particularité de pouvoir être modifié par la toux, puisqu'il correspond à la vibration des sécrétions sur la paroi qui peuvent être évacuées au moment de la toux. Alors typiquement, on entend ça dans les exacerbations de bronchite chronique obstructive du fumeur. Ensuite, les crépitants. Donc, typiquement, c'est le bruit des pas sur la neige. C'est un bruit qui est plutôt inspiratoire, qui est, lui, à la différence du rhoncus, non modifié par la toux. Et il correspond à une ouverture brutale des bronches, très en périphérie, très en distalité du poumon, à l'inspiration, alors qu'elles sont collabées à l'expiration. Alors typiquement, une situation très fréquente où vous pourrez l'entendre, c'est l'œdème aigu du poumon, avec des crépitants plutôt dans les bases, bilatéraux, ou alors dans la pneumonie, avec cette fois des crépitants à l'auscultation en regard du foyer de pneumonie. Et puis une situation un petit peu plus rare, c'est la fibrose pulmonaire idiopathique, où vous aurez là des crépitants très secs, à la différence des crépitants de l'œdème aigu pulmonaire qui sont plutôt bulleux. Mais c'est une situation déjà un petit peu moins fréquente.
Et puis, un bruit particulier, c'est le souffle tubaire. Donc, c'est une transmission au sein d'un parenchyme très condensé, comme on peut le voir dans une pneumonie franche lobaire aiguë, notamment la pneumonie à pneumocoque, une espèce de bruit amphorique. On a l'impression que c'est Dark Vador qui respire dans son casque. À l'auscultation, vous pouvez entendre aussi le frottement pleural, qui correspond au frottement à la friction des deux feuillets de la plèvre, pariétale et viscérale l'un contre l'autre, du fait d'une inflammation. Donc ce bruit va être audible évidemment aux deux temps respiratoire et aboli par l'apnée, et il ne sera plus audible si l'épanchement est de grande abondance, puisque dans ce cas-là, les deux feuillets de la plèvre ne vont plus frotter l'un sur l'autre.
Merci d'avoir regardé cette vidéo. Abonnez-vous et partagez-la sur Facebook. À très bientôt pour d'autres vidéos.